Башкортостандың 3 университеты илдәге иң алдыңгы 100 югары уку йорты рәтендә. Уларның арасында Башкорт дәүләт медицина университеты ла бар. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсимә Иштанова. Программабызның кунагы Башкорт дәүләт медицина университетының кабул итү комиссия секретары урынбасары Дилбәр Куатова. Дилбәр, һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, кабул итү комиссия эш башланы. Документтарда онлайн форматта кабул итәһегез һәм бына шундый һөйнүсле яңалык булды. Һез иң югары 100 югары уку йортлары рәтендә. Был рейтинг ничек төзелә? Нинди талаптар буенча? Әлбәттә, хәзерге көндә был рейтингтар төрле һәм улар бик күп төрле талаптарга таянып төзеләләр. Бына мәсәлән, әйтеп китүемчә, Башкорт дәүләт медицина университеты ЮН-рэнк рейтинги исәбендә бөтә ер шары буенча мәгълүматларга караганда 4332 урында булса, Россия университетлары арасында 132 һәм Башкортстанда 2 урында биләп тора. Бұл рейтингтар әлбәттә шундай күрһәткечләргә карап төзеләләр. Беренче сиратта әлбәттә уку-укыту эшмәкәрлеге баһалана. Университетларның лицензиялары, я булса уку-укыту процессы өчен таныклыктары бармы? Талип студенттар саны күпме? Нинди юнәлештәр буенча укыталар? Специалистлар сыгаралармы? Я бакалаврдар, магистрдар сыгаралар? Бына ошо бөтә күрһәткечләргә таяныла һәм шулай ук фәнни эшмәкәрлектә баһалана. Фәнни эшмәкәрлеккә килгәндә, студент университетта нисә төрле гранттар, я булмаһа патенттар алынган, ниндәй фәнни мәкаләләр басылалар, югары индекслы цитаталы журналдарда әлбәттә мәкаләләрне басырга тырышырга кирәк инде. Шулай ук халыкара эшмәкәрлектә баһалана. Бына безнең Башкорт дәүләт медицина университетына килгәндә, безнең университет Кытай иленең, Германия, Канада, Австрия иленең бик күп медицина университетлары менән тыгыз бәйләнештә хезмәттәшлек итә. Һәм шул ук вакытта безнең Башкорт дәүләт медицина университетында әлеге көндә 35 сит илдән килгән студент та белем ала. Бына ошо бөтә күрһәткечләр дөйем рәвештә әлбәттә рейтингта университет ничәнче урында килгәнен билдәләп үтә инде. Бұл әлбәттә абруйлы ошондай рейтинг агентстволарының төзегән фикере, әмма шулай да төп фикерде мөгаен абитуриентлар үзләре әйтәләр, шулай бит инде. Абитуриентлар арасында иң популяр уку йортларының берсе дип әйтергә мөмкин. Ниндәй юнәлештәрдә ешрак хайлайлар безнең студентлар? Безнең студентлар елдан елына был картина дип әйтәбез инде үзгәрмәй дә. Иң беренче урында безнең стоматология белән юнәлеше килә инде. Шуннан соң фармация юнәлеше. Бына ошо юнәлештәрдә конкурслар бик зур булып тора. Ни өчен аңлатып үтәм, был ике юнәлешкә бик бюджет урындары бүленә. Әлеге көндә стоматология юнәлешенә 32 урын булса, фармацияга 23. Әлбәттә, бұл юнәлештәргә заявлениене, гаризаларда күп итеп бирәләр дә, укырга инергә теләүчеләр, шулай итеп үзләре арттыралар инде конкурс һөҗүмтәләрен. Дәвалану эшенә әлбәттә бер урынга 3-4 кеше була елына. Әмма ләкин иң кәрәкле нидәрдә специалистларда ла ошо юнәлештәр әзерләй инде. Бюджет урындары дигән. Бюджет урындары. Нисек быел арттырыламы бюджет урындары? Оның буенча нинди мәгълүмат бар әле? Чөнки бүтән югары уку йортлары буенча бюджет урындарын арттырырга ул айрылса медицина университетларына кагыла дигән ошондай фикер булды яңгыраны бит инде ил итәкчелеге тарафынан. Нисек мәгълүмат артаган? Әлбәттә, ил итәкчелеге тарафынан ундай мәгълүмат булды. Быелгы елда бюджет урындары 11 меңгә якынрак арттырыла дигән. Әлеге көндә детальләштерелгән приказ юк. Ниндәй университет күпме урын аласак икәнен, был приказды без августның 2 яртыһында көтәбез. Шуга ла әле бернинди дә мәгълүмат бирә алмайбыз инде, нисә урынга арттырыласак инде безнең университетта бюджет урындары. Юнәлтмә менән укырга инергә теләүчеләргә мин шундай мәгълүмат биреп китер инем. Быелгы елда безнең медицина университетында юнәлтмә буенча укучылар өчен урындар күпкә генә арттырылды.
Әгәр дә менә элекке елдар менән сагыштырганда 50% булһа юнәлтмә буенча укырга инергә теләүселәргә урындар, быел инде 75%-ка тиклем арттырылды. Шулай ук юнәлтмәне нисек юлларга? Юнәлтмәне нисек юлларга медицина университеты өсөн 457 урын бүленде быел Башкортстан Республикаһының Һаулык һаҡлау министрлығы тарафынан. Бына һеҙ ошо Һаулык һаҡлау министрлығының сайтына инеп, бөтә үҙегеҙгә кәрәк, бөтә мәғлүмәтте ала алаһығыҙ. Мин шуға ҡушылып ҡына әйтер инем, юнәлтмә алыр өсөн иң тәүҙә һеҙ ғариза яҙырға тейешһегеҙ үҙегеҙ ҡулдан инде. Шунан һуң шул ғаризаға тағы ла паспортығыҙҙың, аттестат яки дипломығыҙҙың төп нөсхаһын ҡушырға тейешһегеҙ. Әгәр ҙә юнәлтмә алыусы балаға 18 йәш тулмаған булһа әле, ата-әсәһенең рөхсәт ҡағыҙы кәрәк, үҙ ҡулдан яҙылған. Һәм шулай уҡ баш табиптың ходатайство тейбеҙ беҙ һорауы инде, һорау хаты булырға тейеш. Һәм бер фото 3x4 размерындағы инде. Ошо бөтә документтарҙы йыяһығыҙ ҙа һәм Һаулыҡ һаҡлау министрлығына алып барып тапшыраһығыҙ 15 июлгә тиклем. 15 июлдән һуң һеҙҙең документтарығыҙ ҡарала министерствола инде. Шунан һуң целевой договор тейбеҙ беҙ. Килешеү төҙөлә, һеҙ был килешеүҙең копияһын, нөсхаһын инде беҙҙең университетҡа ебәрә алаһығыҙ. Әгәр дә маҡсатлы юнәлтмә ала алманы икән абитуриент һәм бюджетлы урынға ла эләкмәне икән, түләүле уҡыу ни хаҡ һеҙҙә? Түләүле уҡытыу өсөн беҙгә бик күп урындар бүленә. Был урындарҙы Башҡорт дәүләт медицина университеты үҙе яйлай, күпме урындар бүленәсәген инде. Һәм былтырғы менән сағыштырғанда хаҡтар бөтөнләй үҙгәрмәнеләр быйыл. Бына ошо пандемия шарттарын алып инде иҫәпкә. Һәм йыгы биреү әле һорау өҫтөндә тора бит инде, ауыр шарттарҙа бирелә. Шуның өсөн хаҡтар шул килеш ҡалды. Бөтә хаҡтар менән дә һеҙ беҙҙең сайтта таныша алаһығыҙ. Мин әлеге ваҡытта әйтә алам, стоматология йүнәлешенә йылына 200 000 һум буласаҡ инде түләү хаҡы. Дауалау эше, лечебное дело тейбеҙ беҙ 177 000 тирәһе ҡала инде. Демәк, үҙгәрешһеҙ былтырғы хаҡтар менән. Йыл йомғаҡтарына килгәндә, быйыл йыл ысынлап та шул уҡ билдәле сәбәптәрҙе атағанда ҡатмарлығына килде. Шуларҙың береһе дистанцион уҡытыуға күсеү. Башҡорт дәүләт медицина университеты был һынауҙы нисек үтте? Әлбиттә, быйыл дистанцион уҡытыу шарттарында беҙ беренсе тапҡыр шөғөлләндек инде. Беҙ 18 марттан киттек был дистанцион уҡытыуға. Microsoft Teams платформаһында эшләнек. Әлбиттә, лекцияларҙы уҡыу бер ниндәй ҙә ҡыйынлыҡ беҙгә тыуҙырманы. Ә бына практик дәрестәргә килгәндә инде юғары курс студенттары өсөн ҡыйыныраҡ булды. Сөнки беҙҙең студенттар юғары курстарҙа уҡығандар, үҙҙәре операцияларҙа ҡатнашырға, ул операцияларҙы ҡарарға тейештәр. Бына ошо эште быйыл атҡарып сыға булманы инде. Әлбиттә, практик дәрестәрҙә улар видеороликтар ҡарап, йәки мәсьәләләр сисеп шулайтып эшләргә тура килде уларға. Һәм пандемия осоронда университеттың ирекмәндәр отрядында эшләнә бит инде. Бына ошо ниндәй тәжрибә булды улар өсөн? Ирекмәндәр отряды беҙҙең элек-электән эшләп килә. Ирекмәндәр отрядында студенттар бик теләп шөғөлләнәләр. Улар бик күп үткән бына халыҡ-ара ярыштарҙа һәр ваҡыт ярҙам итеп киләләр беҙҙең ҡалаға, беҙҙең илгә сығалар. Быйылғы йылда инде ирекмәндәр тәүлек әйләнәһендә телефон линияһында ултырҙылар, сөнки бер туҡтауһыҙ шылтыратыуҙар килде. Бына беҙҙең 2-нсе корпуста ҡыҙыу линия бәйләнеше ойошторолдо. Шулай уҡ социаль хеҙмәткәрҙәр ярҙамына ла, эшселәренә лә улар ярҙам иттеләр инде.
ярдәмгә мохтаҗ картларга йөренеләр, дарудар ташынылар, азык-түлек килтерделәр һәм башкалары. Пандемия һәм коронавирусты телгә алгас, мөгаенда был сирдең яңнан яңа талаптар, медицина алдында ла яңнан яңа талаптар куйган исәпкә алырга кирәктер. Шул җәһәттән ниндидер юнәлештәр университетта барлыкка килде дип әйтә алабызмы? Ниндидер бына шундый талап бар, димәк, шул буенча юнәлеш асу мөмкинлеге бармы? Мәсәлән, телемедицина бик ялдам үсештә булышырда шулай бит инде. Әлбәттә, хәзерге көндә безнең университет 2-3 яңа юнәлеш асырга документтар әзерләйҙәр. Әммә ләкин был юнәлештәрҙе мин пандемия осоры менән бернисек тә бәйләмәҫ инем. Димәк, кадимге заман талаптарына яуап биргән. Әйе, шул ук юнәлештәр бездән калды, һәм педиатрдар, һәм дә дәвалау эше буенча эшләйҙәр. Республикага нинди белгестәр кәрәк? Буның буенча һез мониторинг алып бараһығыҙмы? Әле бына яңғына әйтеп китеүем буенча, Башҡортостан Республикаһына тәү сиратта әлбиттә терапевттар һәм балалар врачтары кәрәк. Безнең беренсе курска уҡырға инеүселәр ошо специальностарға, юнәлештәргә тибеҙ инде документтарын тапшыралар. 6 йылдан һуң улар врач общей практики тибеҙ беҙ булып сығалар да, диплом алғас, улар төрлө биләмә табиптары, я биләмә балалар табиптары булып эшләй башлайҙар. Әлеге көндә бөтә райондарда ла иң кәрәк 2 юнәлеш бына ошо табиптар һәм дә балалар табиптары кәрәк. Димәк, эш була. Эш була. Безнең Бары тик теләк кенә булһындыр мөгаен, шулай бит шул урындарда эшләрсең. Абитуриенттарға нинди теләктәрегеҙ бар? Абитуриенттарға теләктәребеҙ шул, быйыл бит инде бөтәһе лә яңыса, онлайн документтаралар тапшыралар, ҡурҡмағыҙ, һеҙҙең бөтәһе лә килеп сығасаҡ, документтарығыҙҙы тапшыра аласаҡһығыҙ. Бына бер нисә көндән берҙәм дәүләт имтихандары башлана бит инде, уларҙы ҡурҡмайынса тапшырығыҙ, һуңынан инде беҙгә рәхим итегеҙ тиер инем. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, һеҙгә Башҡорт дәүләт медицина университетының ҡабул итеү комиссия секретары урынбаҫары Дилбәр Ҡыуатова менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт.